vang chân ngọc thế. Nọc ta naman sa nokval naute ito kagapo hi kagatsi namun hi Jatinga festival kiman namun hi Tiven Chapang mon na asa dan hi saphat kachang po en nila lala special number khat ka ne ki in si ja chu sun ka ai ka ki hoi la hi I love the Mahasao. Amun lang ako, vehicles not allowed kitin. Chulahe, gari park ka boldiw, van na kaya nga katsidiw he. Na pagkain na galin na zong pagkain ng nahi kahad na zong pagkain ng nahi kalolin na zong sisong ng ako và trôi chim lâu đình kiên cả đắm sungin na phat na le na kidan na ho na lâu pi na ho say trôi le nghe hi Burial Mountain cha ki padahi Manipur ke mo the ki ba cha mun ong lai ki mo hu zo ka chi naw cha nang bu ka kisun pi nei ha kang lo zenin paka nang ka nei ka ki pa hallelujah fa choi chim lo ding ken ka da last viewpoint na hitay. Wow. Babare. na lo pi na ho say choi